Terima kasih sudah klik video ini, tapi jangan lupa klik tombol subscribe, karena subscribe itu gratis. Oke, ini sudah bagus. Sekarang kita tinggal pasang tombolnya, tombol channel dan juga input AV dan juga antena. Oke, ini sudah saya pasang tombol channelnya, tinggal lem saja ya, dan juga tombol AC, tombol switch on off power nanti dipasang juga setelah ini ya. Tinggal nunggu lemnya panas, karena saya pakai lem lilin, lem ini ya, lem tembak ini. Oke, ini sudah saya pasang semua. Cek input AV yang depan dan juga sensor, juga tombol power dan juga tombol channel ya, sudah saya pasang semua. Tinggal kita masang mesinnya terus dirapikan. Oke, jacknya ini yang belakang untuk AV input sudah saya pasang, dan juga jack antena. Sekarang tinggal ditutup TV-nya. Mesinnya juga sudah saya pasang semua, ini tinggal merapikan perkabelannya. Oke ya. Oke, sudah semuanya. Untuk gambar ya, nanti kalau horizontalnya kelebaran kanan kirinya bisa dipindah dari ini ya, ini ya, pin ini. Nah, bisa dipindah-pindah, ini kan ada banyak, ini bisa dipindah-pindah. Nah, dari sini bisa itu. Oke, ini sudah bagus, TV-nya sudah terpasang untuk mesinnya ya. Sekarang kita tinggal setting pada gambar yang atas bawah atau vertikal ya, maksudnya setting bagian faces atau vertikal. Kalau untuk setting bagian kanan kiri untuk sini dan sini yang sudah saya jelaskan tadi, itu bagian pin horizontal dipindah-pindah. Itu ada 4 pin ya, jepleknya tinggal pindah saja bisa. Oke, sekarang tak setting bagian vertikal pakai remote ya. Nah, ini bagian lubang ini. Going on here? Hey, who are you people? What are you doing in my bank? Mr. Rossing, I presume. I'm Agent Walker, Federal Police, Major Crimes Policeman Associate, Agent Brown. What's going on? This is a warrant. We're going to take a look at your books. Mr. Rossi? I don't understand. Is this an audit? Call that? Fail to understand how being robbed would entail this sort of thing, but I assure you, everything is in order. Well, we'll see. In the meantime, I presume you've had a look at this surveillance footage. What can you tell me about this man, Keller? No. Gunakan layanan Lifebuoy Klik Dokter. Download aplikasi. Itu kan artinya sebenarnya udah laku. Kalau Iye sama Ono, anak teteh-teteh gimana? Udah punya calon belum? Oh, kalau gitu mah aturan. Belum laku deh. Aduh, pada pergi nggak jadi beli sayur. Aduh, aku rugi, masa depan bisa hancur.
Ing. Kamu Sule? Dari Lis? Nining. Iya, Lis nih. Sini sih. Ngolong nih. Ngapain ngolong? Iya. Kok lama sih? Ya jangan dia ciuman. Kayaknya ciuman deh, Enggak mungkin. Ini untuk setting RGB ya, bagian warna. Bapak sama Ibu belum tidur? Belum. Nenek ngantuk, tidur dulu ya. Kayaknya sudah dirasa warnanya sudah pas. Kita kembalikan mode servisnya. Nothing in the chain. Kakak pengen kamu yang terbaik, Dek. Gue gak suka, Kak. Kenapa sih lu harus maksa-maksa? Kalau maksa-maksa banget. Masih lu ada apa sih? Kakak pengen terbaik buat kamu, Dek. Kakak Tapi caranya gak kayak gini, Kak. Menjauh dari hanya Udah, Dek. apalah jaya ini bila ternyata Katanya mencari suaminya. Sekarang mah mendingan kamu pastikan dulu tanggal lahirnya kapan. Dan Mami mah siap-siap aja. Nah, Gendawa. Heran. Ayah begitu sayang pada. Oh, baik. Ayo. Amin. Oke. Ada Sedih lagi ya. yang mau curhat di sini Iya. sama Ada lagi Camila yang mau tadi. curhat. Tapi pengen nanya ke Teh Ocha juga. Apa itu? Seandainya ini kita berandai-andai. Posisi Jamila dialami oleh Teh Ocha. Apa yang akan Teh Ocha lakukan selain melakukan apa yang tadi ada di lirik lagu yang barusan kita dengarkan? Kalau untuk aku pribadi ya, mohon maaf kalau ini mungkin tapi Oh iya Pak, ini makasih. Nama calonnya Nini. Oh iya Nini. all that you say. Susunya Yanti. Oke, sekarang TV-nya sudah bagus, sudah normal karena ganti mesin yang baru Wcom. Nah, seperti itulah pemasangan dari mesin Wcom ya. Nah, mudah sekali ya untuk kamu semuanya yang ingin mencobanya, mengganti mesin TV Anda sendiri. Kalau mungkin sudah fatal, tidak bisa diperbaiki lagi, silahkan ganti mesin Wcom. Oke. Mana dia? Hei, ini kan aku di sini. Sesungguhnya tamu yang sopan akan mendapat pelayanan yang sopan pula. Jadi aku dianggap tamu yang kurang sopan ya? Bukan kurang sopan,
para pemula. Kalau ingin belajar elektronik silakan bisa nonton video ini. Oke ya, terima kasih.